Пяць матчаў, пяць перамог. Такі вынік выступлення каманды горада Мінска на турніры «Імклівы мяч» сярод хлопчыкаў. Традыцыйныя спаборніцтвы праходзяць ужо 12 год запар. На гэты раз сустрэчы сярод васьмёрак лепшых каманд прынялі Брэст і Маларыта. Фінальны матч, па словах чэмпіёнаў, стаў самым цяжкім. Хлопцы з Гомельскай вобласці усю гульню ішлі побач у ліку, але ж Мінск на гэты раз быў крыху мацней. 28-22. Тренер говорил не паниковать, забыть игры, которые мы с ними играли, отстоять в защите, потом сразу идти в нападение, не переживать. Мне здесь очень все нравится. Выиграли мне, я думаю, заслуженно, потому что забивали и в защите хорошо стояли. У спаборніцтвах сярод дзяўчат перамагла каманда Мінскай вобласці. Дзяўчынкі прайгравалі, але сабраліся і сталі лепшымі на турніры. Мы проигрывали на два мяча, мы все уже практически опустили руки, но мы взяли тайм-аут, собрали всю волю в кулак, мы сжали зубы, чтобы это все выиграть, выцарапали эти мячи все, бежали до последнего. Мы очень счастливы, что мы смогли все-таки показать всем, что мы команда, что мы можем играть, что мы сильные. Без развития детского спорта не будет спорта высших достижений. И думаю, акцент, который вот мы сделали в этом направлении, начали работать с подготовкой кадра, резервов, для того, чтобы достойно потом были представители сборной. Что для этого нужно? Работа. Работа над моладдзю працягваецца. Наперадзе ў гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак доўгі шлях да спартыўных вяршыняў. Менавіта так і становяцца лепшымі з лепшых. Выступаюць за зборную Беларусі. Бо і цяперашнія зборнікі калісьці пачыналі з імклівага мяча і марылі аб вялікіх перамогах. Алег Завадскі, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».